Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Vaute ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha khuachung ah sac ralkap tlak ding min cazin an lak caah kahdohnak kan tuah tiah CDF Hakha nih an thanh. Chin ramkulh le India ramri thluangthluan ah rithaisii cawk zawrhnak pawl cu fakpi in kan doh lai tiah Chinland Council nih an thanh. Kalaymyo ah bomb puahnak in mipi pahnih an nunnak a liam. Minchiam peng ah rallam a sialmi sac ralhrang hna cu bomb an puah hna i minung pahra an thi. Mizoram ah Chinmi nuva hna sinin bomb he aa pehtlaimi thil an tlaih timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha khuachung ah sac ralkap tlak ding min cazin an lak caah kahdohnak kan tuah tiah CDF Hakha nih an thanh. Chin ramkulh Hakha khuapi chungah sac ralhrang nih hramhram in ralkap tlak ding ah min cazin an lak caah kahdohnak kan tuah tiah CDF Hakha nih mah ni 19 ah thawng an thanh. Hakha khuapi chungah sac ralhrang nih hramhram in ralkap tlak ding ah min cazin an lak caah CDF Hakha nih mah ni 18 zanlei suimilam 2 in 5 le 15 tiang an kahdoh hna i mah ni 19 zong ah an kahdoh ṭhan hna tiah theih si. Sac ralkap tlak ding in min cazin laknak ah aa telmi a tawlreltu sac zung rianṭuan nan dihlak CDF Hakha nih ralhrang ralkap bantuk in kan in hmuh hna. Cucaah ralhrang bang in hmalak nan si lai tiah CDF Hakha nih an thanh. Ruahlopi in kahdohnak a chuak peng khomi a si caah mizapi hna ralrin tein um ding le ralhrang cawlcanghnak pawl CDF Hakha sinah thawngpek ding in an thanh chih. Chin ramkulh le India ramri thluangthluan ah rithaisii cawk zuarhnak pawl cu fakpi in kan doh lai tiah Chinland Council nih an thanh. Chin ramkulh chung le India ramri thluangthluan ah phungning lo rithaisii cawk zuarhnak pawl cu fakpi in kan kham lai i kan doh lai tiah Chinland Council nih 2024 mah ni 18 ah an thanh. A voi thumnak Chinland Council nih tonpumhnak an tuahmi ah atu bantuk in biakhiahnak an tuah hi a si i rithaisii cawk zuarhnak a tuahtu pawl cu kan hlathlai hna lai i phungning tein dantatnak kan tuah hna lai tiah an langhter. Rithaisii cawk zuarhnak a tuahtu pawl hi uknak lak hlan in an rak tuah cangmi an si i ramri thluangthluan a daih lo ruang le kahdohnak hna cu caanṭha ah an i lak i Myanmar ralzaam hna min zong ningcang loin an hman pinah cu hlan nakin rithaisii cawk zuarhnak an tuah hi a tam deuh tiah an thanh. Myanmar ralzaam hna nih kan i dornak India ram upadi hna cu zulh in rithaisii cawk zuarhnak lei ah ningcang loin ralzaam min hman lo ding le rithaisii cawkzuarhnak a tuahmi nan theih hna ahcun hmunram ukhruaitu phu sinah theihternak nan tuah lai tiah an langhter chih. Chinland Council nih a humhaknak hmunram hna le India ramri thluangthluan ah rithaisii cawk zuarhnak cu fakpi in kan doh i kan kham lai pinah thlaici tuhtu a zuartu le a cawtu hna zong kan hlathlai hna lai i phungning tein dantatnak kan tuah hna lai tiah Chinland Council nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Kalaymyo ah bomb puahnak in mipi pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Samyo sang ah bomb a puak i mipi pahnih an nunnak a liam tiah theih si. Mah ni 18 zan suimilam 9 tluk ah Kalaymyo Samyo sang KBZ2 pawng hlei cungah sac ralhrang nih an tarmi bomb cu a hlatnak hmun in meithal in an vun kah i a puah caah hlei cungah a ummi mipi pahnih an nunnak a liam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. An nunnak a liammi hna hi Cawtungpin sang ummi kum nga ngakchia Pa David Thang Siang Van le Seikhar a mawngtu Pa Thang Suan Pau hna an si tiah theih a si. Kachin Baptist Church ah mino hruaitu a rak ṭuanmi Saya Khun Jawli thah a tong. Kachin ramkulh Mukang peng Namati khuapi ah meithal kah thiam minung pathum nih Saya Khun Joli an thah tiah theih si. Mah ni 18 chun suimilam 12 tluk ah Mokang peng Namati khuapi ah Saya Khun Joli cu Jangkha a computer dawr chung a um lio ah meithal aa ken mi minung pathum nih an luhhnawh i a lu le a paw ah meithal in voi nga an kah caah a nunnak a liam tiah theih si. Minung pathum cycle in an ra i an kah. An kah lio ah a nunnak a liam colh. A lu ah fak tuk in an kah. A kaptu hna hi Pyusawṭhi an si lai tiah khuami pakhat nih a chim. Thah a tongmi Saya Khun Joli hi Kachin Baptist Church ah mino hruaitu a rak si pinah khuatlang chung rithaisii a dohtu phu Panchasan chungtel zong a si tiah theih a si. Tamu peng ah PDF pahnih sac ralhrang nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah PDF Battalion 4 chungah ummi mizapi ralkap pahnih cu mah ni 17 2024 ah sac ralhrang nih an tlaihkhih hna tiah theih a si. Tlaihkhih tongmi PDF pahnih Htun Naing Wun le Chinmi Mang Ku Taung hna hi kahdohnak operation lio ah hmaikalmi an si i sac ralhrang sakhan pawng ah an tlaihkhih hna tiah PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tlaihkhih tongmi PDF pahnih hna hi sakhan lei hoih in an kir pah ah sac ralhrang aa thupmi sakasa hna nih an rak tlaih hna tiah theih a si. PDF pahnih hna hi Tamu khuapi sakhan ah an kalpi hna caah an konglam zeihmanh kan thei kho ti lo tiah mizapi ralkap Battalion 4 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ah a lut ding mino hna cu raltuk hau loin nan chungkhar hna cu tangka sing 30 le sing ruk kan liamh hna lai an ti hna. Ayeyarwady ramṭhen chungah sac ralhrang nih sac ah luh ding in siangbawi le khuabawi pawl cu mino hna sinah forhfialnak an tuahter hna i sac ah a lut ding le lut lo ding tiin camcawhfung an zuhter hna. Cu hnu ah sac ah luh ding in camcawhfung a hmumi mino paoh cu raltuk hau loin nan chungkhar hna sinah tangka sing 30 le sing ruk cio kan liamh hna lai tiah an ti hna. Ayeyarwady ramṭhen Changkuaici khua ah sac ralhrang nih an fial ning bantuk in an khuabawi nih tualchung mi hna cu sac ah luh ding in forhfialnak a tuah hna. Thlahnih chung training nan kai lai i rian an in chiahnak hna hmun ah nan kal lai nain ralhmai ahcun nan kal lai lo. Nan battalion a himnak ca lawng ah nan zulh sawh hna lai tiah a chimh hna. Cu pinah sac ralhrang i nan luh ahcun minung pakhat nih thlakhat ah thlahlawh singli le thong 70 nan hmuh lai i nan chungkhar hna cu sing 30 le sing ruk kan liamh rih hna lai tiah a chim chap. Aning khua sac palik sakhan kahdohnak ah ralhrang pakhat a thi i pathum nih hliam an tuar. Mon ramkulh Ye peng Aning khua sac palik sakhan cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih minute tlawmpal chung an kahdoh hna caah sac ralhrang pakhat a thi i pathum nih hliam an tuar tiah theih a si. Mah ni 18 zinglei suimilam 11 le cheu tluk ah Ye peng Anhing khua ah umhmun a khuarmi sac kuttang rianṭuan palik pawl cu Karen National Liberation Army KNLA le Tlangnu PDF hna nih drone in bomb an thlak hna pinah hriamfai in an kahdoh hna caah minute tlawmpal chung kaphnih kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralhrang pakhat a thi i pathum nih hliam an tuar, mipi ralkap lei an him dih tiah theih a si. Tanai peng chung um sac ralhrang sakhan pakhat KIA nih an lak. Mah ni 18 2024 zan ah Kachin ramkulh Tanai peng chung um sac ralhrang sakhan pakhat cu Kachin Independence Army KIA nih an kah i an lak tiah theih a si. Mah ni sarih 2024 aa thawk in sac ralhrang sakhan la kahdohnak ah KIA nih Laiza Momauk peng, Waimaw Suprabum peng le Phakan telchih in ralhrang sakhan 30 leng an lak cang tiah kan theih. Mah ni 18 2024 zan suimilam 8 tluk ah Shadu Zawt hrambunh Khamaya 297 Nangui sac ralhrang umhmun khuarnak sakhan cu Kachin Independence Army KIA Brigade pahnih nih an kah i an lak tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih a langhter. Kachin Independence Army KIA Brigade pahnih nih atu an lakmi sac ralhrang sakhan hi mah ni sarih 2024 hnu in Tanai peng chungah a hmasa bik an lak khawhmi sakhan a si tiah an chim. Kambalu peng ah tualchung mipi pahnih sac nih an tlaih hna i an thah hna. Mah ni 15 2024 ah Sagaing ramṭhen Kambalu peng Peci khuami pahnih cu sac ralhrang nih an tlaih hna i an thah hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralhrang Khamaya 361 le Pyusawṭhi ralhrang thazaang 200 tluk rallam sial in Peci khua ah lutmi hna nih tualchung mi pahnih an tlaih hna i an thah hna tiah theih a si. Tualchung mi pahnih lakah pakhat cu Peci khua in Hngapioṭain khua kalnak lam ah an tlaihkhihmi a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralhrang nih an thahmi tualchung mi pahnih hna hi Peci khuami Myo Myo le Khim Maung U hna an si. Photo le me pung ah hriamngan kahnak in tualchung mi panga nunnak a liam. Midang panga nih hliam an tuar. 2024 mah ni 16 in ni 17 kar ah Rakhine ramkulh Photo le Mepung peng ah sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchung mi panga nunnak a liam. Midang panga nih hliam an tuar tiah tualchung mi hna nih mah ni 18 ah RFA sin ah an chim. Mah ni 17 2024 ah Photo peng Leihpampia khua ah sac ralhrang hriamngan kahnak tlaknak in kum nga ngakchia pakhat telchih in pahnih nunnak a liam. Naupawi lio nu tel in pathum nih hliam an tuar tiah tualchung mi pakhat nih a chim. A pawngkam khua hna zong hriamngan in an kah caah hliamtuar zeimawzat an um nain an milu zat fianghlang in kan thei kho lo tiah an chim. Mah ni 16 2024 ah Mepung peng Wapuci khua le Sangin khua zong sac ralhrang nih hriamngan in an kah caah tualchung mi pathum nunnak a liam i midang pahnih nih hliam an tuar tiah tualchung mi hna nih an chim. Minchiam peng ah rallam a sialmi sac ralhrang hna cu bomb an puah hna i minung 10 an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng ah rallam a sialmi sac ralhrang hna cu Nagani Guerrilla Force Minchiam nih bomb an puah hna i minung 10 an thi tiah Khatit Media nih an thanh. Mah ni 15 zinglei suimilam 9 tluk ah Minchiam peng Majisu khua mei a khang i Hluṭawngkung khua in Hnacaw khua lei ah rallam a sialmi sac ralhrang thazaang 100 tluk cu Nagani Guerrilla Force Minchiam nih bomb voi ruk an puah hna caah minung pathum an thi i hliam a tuarmi zong an tam tiah theih a si. Cu bantuk in bomb an puah hna caah sac ralhrang pawl cu Hnacaw khua lei ah hnu an kir ṭhan i mah ni 16 ah mipi ngeihmi leng pawl i cit in bomb an tarhmi cu an hrial hna i Hnacaw khua ah cun an lut ṭhan. Mah ni 17 zong ah Hnacaw khua in cycle pathum in a rak chuakmi sac palik pasarih cu an i dinh lio ah bomb an puah ṭhan hna i hmakhatte ah minung panga an thi i hliamfak a tuarmi a dang pahnih hna zong sizung an kalpi hna lio ah an thi ve tiah theih a si. Tupin ah sac ralhrang pawl an chuah dih hnu in hmun thianhhlimhnak an tuah i Honda Click cycle pakhat zong an lak tiah theih a si. Labaram peng ah kahdohnak voihnih a chuak ralhrang paruk an thi. Shwecin sac sakhan rawn in bomb an thlak hnawh pali an thi. Pagu ramṭhen Labaram peng ah kahdohnak voihnih a chuak i sac ralhrang paruk an thi tiah Tayawadi pengkomh PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 17 2024 zing ah a voikhatnak Labaram peng Ngapioṭong le Cunṭaw khua karlak ah rallam sialmi sac ralhrang le Tayawadi pengkomh PDF karlak kahdohnak a chuak i sac ralhrang pakhat an thi tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in zanlei sang ah sac ralhrang rallam sialmi cu mizapi ralkap nih a voihnihnak an kah ṭhan hna i sac ralhrang panga an thi tiah theih a si. Mah ni 5 2024 zong ah Shwecin peng Leiye sac ralhrang sakhan cu KNLA Naihawk le KNLA ṭangṭi phufonh nih voili tiang bomb puah hnawh in an kah hna caah ralhrang pali an thi, midang pathum nih hliam an tuar tiah theih a si. Ayadaw peng sac number 54 hriamngan in an kah pakhat a thi. Butalin khuapi sac umhmun khuarnak hmunhma drone in bomb an thlak hnawh. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng sac number 54 hmunhma cu hriamngan in an kah caah ralhrang pakhat a thi tiah Tabinyo Guerrilla Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 17 2024 ah Ayadaw peng number 54 sac ralhrang umnak hmunhma cu rocket hriamngan lunghlei nga in an kah caah ralhrang pakhat a thi, panga nih hliam an tuar tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu hna cu Tabinyu Guerrilla Force, Ayadaw peng Pakapha le Ayadaw peng Pakapha Drone Force ṭangṭi phu hna an si. Cu bantuk ṭhiam in mah ni 17 2024 ah Butalin khuapi chung sac ralhrang hna umhmun khuarnak hmunhma cu Chindwin Brother DGF le Mungya pengkomh Battalion 24 nih drone pathum in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang thi le hliamtuar an um tiah an langhter. Salin peng ah mino sac luh ding in loudspeaker he forhfialnak bia a chimtu khuabawipa an kah thah. Magway ramṭhen Salin peng chung mino sac ralhrang ah luh dih ding in loudspeaker he forhfialnak bia a chimtu khuabawipa cu mizapi ralkap nih an kah thah tiah Salin peng Pakapha chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 18 2024 zan suimilam pahra le cheu tluk ah pakhat ṭaing khua Kapasa 21 pawng ah loudspeaker he tualchung mino sac ralhrang ah luh dih ding in forhfialnak bia a chimtu khuabawipa Min Thu cu Salim peng Pakapha nih an kah thah tiah theih si. Kah thah tongmi khuabawipa Min Thu sin in pistol pakhat, pehtlaihnak phone pakhat an lak chih tiah kan theih. Hi Sacu peng nan CDM dihlak mah thla dih tiang i nan chuah lo a si ahcun kan in tlaih hna lai. Mah ni 18 2024 ah Magway ramṭhen i Sacu peng chung um nan CDM hna le sac ralhrang he pehtlaihnak ngeimi dihlak hna cu hi Sacu peng chung in chuah ding ah Pakapha nih ralrinnak an pek hna tiah theih si. Nan CDM cozah rianṭuantu hna le sac ralhrang he pehtlaihnak ngeimi dihlak hna cu mah ni 30 nikhat zing suimilam 11 tlin hlan ah hi Sacu peng chung in nan chuah lo a si ahcun kan in tlaih hna lai tiah hi Sacu Pakapha nih theihternak an tuah. Khuachung in a chuak duh lomi paoh cu hi Sacu peng chungah um kan in onh hna lai lo tiah an langhter chih. Hi Sacu peng nan CDM committee chung in February ni 15 2024 tiang Pakapha sin ah aa fonhmi cu lunglawm tein kan rak cohlan hna tiah an chim. Mizoram ah Chinmi nuva hna sin in bomb he aa pehtlaimi thil an tlaih. Mah ni 18 2024 ah Mizoram palik le Assam Rifle phufonh hna nih Myanmar rammi nupa hna sin in gelatin bomb he aa pehtlaimi thil an tlaih hna tiah theih a si. Mizoram palik le Assam Rifle hna nih Chin ramkulh Falam peng Khuamuai khuami Pu Biak Ram le a nupi Ram Ṭha Zing hna sin in gelatin bomb 110 le bomb hri 110 an tlaih tiah an langhter. Bomb he aa pehtlaimi thil le bomb hri hna hi Mizoram ramkulh Zokhawthar in Chin ramkulh lei ah 125 cycle he luhpi an timhmi a si i check gate ah an tlaihkhih hna tiah theih a si. Tlaihkhih tongmi Biakram le Ramṭha Zing hna cu Mizoram palik hna nih Mizoram ramkulh Zokhawthar palik sakhan ah an chiah hna tiah an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.